likhuluma ayizwakali. Ayizwakali ngenxa yakhe. Ayisoze libe lizongakhuza lithi umntwana uthe, umntwana uthe. Mahlalela umntwana wakubona. Uqhuba idonki. Ngalibona sibili. Wena wambona ngiqhuba idonki wena mntwana. Wena mntwana idonki nxa zihamba phambi kwami mina ngihamba endleleni. Olecala mbani? Umuntu oqhuba idonki lo muntu olandelana le donki zihamba endleleni ubahlukanisa njani wena? Hayi. Lalihamba lazo. Hayi. Ngangihamba lazo. Wabonakala mahlalela uqhuba. Right mama, idonki mina ngaze liye ngaphi liye ngaphi. Idonki zazihamba phambi kwami. Sisendleleni. Zihamba phambi kwakho uthi uziqhuba phela. Ah ah. Anti wena usemuva hamba uzithinta. Ngathola idonki zihamba endleleni. Hayi, hayi. Mahlalela khathesi izulu selizaduma sesifuna ukulima. Ye yikho Sizalima njani idonki zingekho Ye but Mahlalela? antshontshanga donki. Antshontshe vele into engadliwayo angaze ntshontshe. Idonki zazihamba endleleni lami ngihamba endleleni. Ah. Mina ngihamba emva kwedonki. Idonki lezi ngafika ngazidlula mina. Mahlalela, Ngaqhubeka. umntwana uyafakaza ngisho. Ngalibona. Umntwana uyafakaza. Wambona wena uzathi uzambophisa wona mntwana. Vele siyahamba ungambophisa. sibuya lamapholisa. Ungambophisa uzagcina abantu abami ngiyakutshela mangala ngini liyasenga. Bazabuya le 20 liters yelokhu zeni yebhakede bezothatha uchago. Bazakhawula Hayi, abazali bakho hayi, ngiyakutshela hayi. so. Mahlalela into ekhona mina vele sensiye emapholiseni ngoba soze ngithwale nzima ngedonki zami ngingaziboni. Mama, Ngenxa yakho. amapholisa ndingahamba. Hayi siyahamba sibili emapholiseni. Ngcono siye emapholiseni. Hambana nginandawo mina idonki zazihamba phambi kwami. Ah. Lamapholisa ngizawatshela. Zihamba phambi kwakho uzithinta phela. Hayi, zange- Zazihamba ngomkhondo Kanti wakho. indlela ngabani? Indlela ngekaNkulunkulu ukuthi kuhamba wonke umuntu. Idonki So wena zazihamba uzithinta- endleleni. Wazithinta. Ngadlula ngazidlula Hayi, idonki lezana ukuthi mina zasuka ziyangapha ngikwazi. Ngifuna idonki zami. Uziqhuba mahlalela Ngani idonki. buya lamapho- Sesisiyaripota Hambani emapholiseni. emapholiseni. Ngifuna idonki zami Hambani mahlalela. emapholiseni nani ndaba. Abantu abami abasoze befe ngendlala ngenxa yakho. Sesisiyaripota Ngivumela umntwana emapholiseni. ukubophisa Iye, Uzakubophisa enxa yokukhonela kukhulumayo uzakubophisa. Ngalibona lihamba ledonki. Ufuna ukubotshelwa idonki into engayaziyo.